Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Canada PM in apanmun dalha dinga lekha ana pelut tai ti ho hi hin seiu hitin, hiche chungchang hi jan hi thilsoh ahitan, ahinlah jan hi a ina seiman lou jeh uva chu tuni a hi ihet themna diuvin hin seiu hitin, mi tampin atahtah ham ahilouva ahile aman adalhah jouva ahile tua hi mabana hi koiin ahin poh ding ham, koi ham ama khela pang ti ho jong hi question ahungin, hiche ho jong chu ihet themna diuvin hin seiu hitin. Chule tuletu hin Kuki mipiten adei pen u ipi ham, idei pen u ipi ham ti toh hin neocha hin seiu hitin, igamsung uva thilsoh ho jong hi update neokhat khat ihin bol diu ahi. Amasapen in tua hi I am a fighter tia Justin Trudeau in ana seina ho gave leu hen, ama hi Canada PM ahin, ahinlah aman Canada gamsunga PM ahin pohna a, achaina langa hi nasatah a midang dang ho toh hin kinelna sangtah tah ahung umin, aban kitna chu tua hi US PM jong hung, President jong hung kikhel ding ahin. Hiche ho ahung kikhelna ho toh jong hin ichan ham khat a kikalna um ahin, mihem khat chu leader khat hijongle hen, inoiya ho ahilouleh ikijoppi ho khat in ihin tosot lou tengle hin, eia dinga jong hi thasetna ichan ham khat a um a, ipanmun ho jong hi ahahsai ti ho jong hi hichea kona hi mu thei ahin, tunia jong hi Justin Trudeau hin apanmun a kona resignation ana pelut in, hitia chu mipi henga jong hi thuseina ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, athuseina ho jong hi ivetna hile emotional mama ahilouva ahile ama hin anopmana adalhah jong ahi dehpoi, apanmun hi ahahsat phatna mun dang danga kona pressure hunga akhuti louva ahile ama party jenga kona jong hi nasatah a adeilou hi tampi aume ti ho hi mu ahin, hijeh a chu tunia hi apanmun a kona ama hin ana ngah ahi ti ho jong hi mu ahin, ahoulimna ho jong chu iga ngai ahile lainatnat aumin, achang le hitia hi i leader khat kihouva ahilouleh hiche tobanga i leader khat tosot lou, i party khat in isot louva ahile chun ichan a lhahsamna um ham ti ho jong hi hichea kona hi mu thei ahin, koi tobang hiche athuseina chomcha angainom aum ahile neocha galhau hitin, ga ngai leu hen. So last night over dinner, I told my kids about the decision that I'm sharing with you today. I intend to resign as party leader, as Prime Minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process. Last night, I asked the president of the Liberal Party to begin that process. This country deserves a real choice in the next election, and it has become clear to me that if I'm having to fight internal battles, I cannot be the best option in that election. Hiche chu ahin, ama hin hoitah a apan sunga jong hi keima hi fighter khat kahi. Hijeh a chu tua jong hi pan kalah jom jing ding, aban le hiche mipin nei deisah uva ahile tam kit a jong hi kahung pandoh kit thei ahi tia jong hi ana seina ho jong tampi aumin, ahinlah tuletua ama dinmun a ahahsatna pen chu ahi ahile, ama party a kona adeilou tampi aum jeh a hi ama dinga jong hahsatna lentah ahin, ama party a leader ahina jong dalha a, Canada PM ahina jong hi tua hi kadalhah ding ahitai tia hi aseiyin, ahinlah aman asei bena a chu hiche hi keiho party sunga ti chu amaho Canada gam sunga hi election hi October, November lang le hin um ding ahin, October lha tukum October lang le hin election um ding, hichea chu ahat hat kai ding hita chu election um ding ahin, ahinlah Tu tadi dinmun a hi i vet na hi lha ijat ham khat hi vat nalai ahi in. Hiche lha ijat ham khat vat sunga hi, leader i hung kilhen diu, keiho party sung mama a hi leader hung kilheng in tin, hiche ho chun vai ahin poh ding, ka panmun ho hi ahin lo ding ahi in, hiche hi March nisim 24 kah a hi kilhen dohna um ding, hiche teng le chun ken ka panmun ka dalhah ding ahi ti ahi, ama hin, phondohna ana nei ti ahi in, tuni, janhi a phondohna ana nei a, janhi a chu adalhah a, midang in apanmun hi alo pai jing ahipoi, aman ana seina a chu ahile, hiche kei ka panmun a kona kahai ding ahi in, keiho party sunga hi leader kilhenna um intin, hiche leader ho chun ka panmun ahin lo diu, hiche chu March nisim 24 kah a hi kilhen dohna um tei ding ahi ti a jong hi ana sei ti ho jong hi mu ahi in, aman apanmun adalhahna a kona hi tu le tu a US President hung hithah ding Donald Trump hin nasatah a kipahna anei ti ho jong hi mu ahi in, ajeh chu Donald Trump hin masanga patna Canada mi ho henga hi, offer ana bol jing ahi in. Offer abol chu ipi ham ti ahile, aman ana sei chu ahi ahile, Canada ho ipi bol a gam tum chom a na um u ham, ahilou le hahsatah a hitia hi ipi bol a na khosah u ham. US toh hin Canada hi gom khom u hitin, keiho gam sunga hi state, United States na hi 50 ka um uvin, hiche lah a hi nangho hung jao uvin lang 51 state bol u hitin, hiche 51 amin chu United States hi thotho ding, ahivanga hiche state 50 lah a chu 51 hisah u hitin, 51 lah uva hi nangho, leader khat penpen, nangho Prime Minister khat penpen nahung kilhen doh jiu chu, ama chu governor a ikoi diu ahi ti a jong hi offer ana bol jing ahin, masanga ana sei til a chu mi jouse hin Donald Trump hin totna asei hinte ti langa hi agel u ahi in, ahinla tu a hi Donald Trump hin som vei val jen hi ahin sei phat na hi midang ho jong hin ahin tahsan uvin, abana a leader pau nasan gei in jong resignation ahin pe a, apanmun a kona ahung hai kit na ahile, tu a Donald Trump thusei ho hi atahtah hung hi ding ham ti chan gei a jong hi nasatah in, serious tah in agel tauve ti ho jong hi mu ahin, aman aseina hichea jong hi gave leu chun, nangho, Canada ho tu a jong hi US toh hin nasatah a trade ibol u ahi in, genthei tah a nakhosah sang uvin, Canada hi United States sunga state khat na pom u hitin, nangho leader chu governor a koi u hite ti chan gei a jong hi offer abol kit e ti ho chan gei hi mu ahi in, aban le hiche Justin Trudeau in, apanmun a kona, ahaina ding lekha ho ahin pelut na kona hi aman aseina tweet ana bolna ho jong hi gasim leu chun namu thei diu ahi in, ama hin tu le tu a hi hiche US gam sunga hi Canada ho jong nahung jao uva, merge ibol uva ahile, nagam sung uva thingnoi ho jouse jong isuhmang diu, aban le na tax ho jong hung nem lha ding ahi ti a hi asei e ti ahin, ihet thei diu khat chu Canada gam sunga hi tax asan a sang ahi in, aban le in mun ho hi eiho gam sunga hi tu le tu a hi mi tampin jong ihet diu ahi in, bank a sum tampi koi a interest ahilou le fixed deposit a koi sanga jong hi in mun ikichoh ahile, hiche in mun aman kal dan hi bank a fixed deposit a kikoi ho sanga jong hi tong jo ahi ti a hi mi jousen ahet ahin, eiho gam keu ahipon gamdang ho a jong khuti tho ahi in, ahinla Canada gam sunga hi hiche tobang ho chu ahipon, amaho gam sunga i ulta a tax hi atam atam, aban le in mun ho jong hi aman khang behseh louva hi um ahi in, hijeh a chu Donald Trump in hiche ho jong hi ana sei ahi in, hita chu US toh hin merge ibol khom uva ahile, nagam sung uva tax ho jong hung lhom intin, nagam sung uva thingnoi tampi um, Khalistan ho jong um ahin, hiche ho jong hi kisumang intin, Canada ho nomtah a, hita chu nakhosah thei diu ahi, koima chan nahin suboi talou diu ahi, ti ho chan gei jong hi ama hin thupehna ana nei in, tepna ho jong ana nei in, offer dang dang ho jong hi ana nei ti ho chan gei jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche chan chu neokhat Canada le US gamsung thusoh ho, gamdang thusoh ho iga sei thei nau hiche chan chu ahi in, tuhin Kuki Zo Council ho thusoh ga vekit leu hen, tunia chu Kuki Zo Council in press release ahin bol kit uvin, hichea hi ahile tu chunga Manipur governor thah pa liamna ahilou vaile governor pa hin tu chunga tunia chu Lamka vilhahna ana nei in, hiche vilhahna ana neina a hi amaho hin memorandum ho ana pelut kit uve ti ho jong hi mu ahin. Aban le Manipur governor thah pan agavilna chunga hi kipah thuseina ho jong ana nei uvin, igamsung hahsat dan ahilou vaile buffer zone a tuni chan geiya security maintain abol jou louna chungchang ho ahilou le hahsatna itohna ho jong hi ana sei uvin, ikikah uva Meitei le Kuki kikah a buffer zone a center force ding ho jong hi sih neina lang neina anei uvin, ahithei ahile neutral force ho neikoipeh uvin ti chan gei ho jong hi memorandum jih tho in ana pelut uve ti ho jong hi mu ahin, hiche hi aman ahin vilhahna ho ahin, hiche keu chu hilouvin tua hi Lamka College a jong hi IT, computer IT center khat jong hondohna ana nei tai ti ho jong hi mu ahin, hichea hi imu diu ahin, hitia hi development igamsung uva hi tuni chan geiya Meitei ho toh ihung kiboi uva, ihung kikhen uva kona jong hi mi tampin igamsung u hi akhangtou poi ti loi jong i um maithei u ahin, ahinla Meitei ho toh hitia boina ihin nei uva, achom chom a ihung um uva kona hi igamsung u akhantou dan hi tuni chan geiya amu theilou tampi i um nalai uvin, factory tampi akihong tan, aban le company jat chom chom in jong eihin jon tan, igamsung uva hi development masanga ana um khalou ho jong tampi hung umdoh ahitai ti hi ga nung vet leu hen ihet diu ahin. Hiche na chungchona jong chu Zomi Council ho jong hin memorandum ana pelut uvin, hichea asei iga het thei diuva athupi deu pen khat ga kisei hen lang hile, hichea Zomi Council hon ana thum u chu ahile tu le tu a Lamka langa dinga i lifeline tile hen Mizoram toh i kijotmat nau Guite Road iti ji pen u hi tu le tu a hi akisem jing lai ahin, hiche agangthei lam pen a chaina dinga jong hi thumna ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, aban le Governor pa jong hin Tuibong lah dunga refugee camp ti chu IDP camp ho jong hi vilhahna ho ana nei in, nehthei hopna ho jong ana nei ti ho jong mu ahi kit in ahi. Masanga Governor ho toh vang hi ite ahile ama hin athah jong ahin, tu le tu a vang hi amun amun a IDP ho jong vilhahna mun chom chom a anei in, Meitei ho lang ahin, eiho lang ahin, hita chu mipi genthei dan ho hi masanga ho sangin vilhahna hi ahin nei gang joi ti ho hi mu ahi kit in ahi. Aban kit a hi ga ve leu hen, tuni a thusoh jat chom chom hung pot ho chu imu diu ahin, ichenkhompiu Milong ho masanga pat a ana kiboi ahiuvin, athu hi ha sei dau hitin, ihet themna diuvin neocha bou ihin sei diu ahin, alim ho jong aumin, a video ho jong aumin, ahinla hiche ho chu hin vetsah da jeng u hitin, ajeh chu hiche ho hi lhangphong tah a ha sei behseh ding jong hi kidei lou ahin, ahinla ikichih theina diuva chu tuni a hung kisei ahin. Hichea gam ho chu masanga hi eiho gam ahin, eiho Kuki chate kho ahin, ahinla tua hi amaho hin in mun ahin tah uvin, in chen ding ahin got jeh uva chu nam pasal ho hin aga phel uvin, aga kham tan uvin ahile, tua hi nasatah a amaho hin thu ahilou louva hi ana phong uve ti ho chan gei jong hi mu ahin, ahithei chan a hiche ho hi mun dang dang a jong hi ithethang lou diu ahin, ahinla tua hi Foothill Naga Joint Action Committee hon hiche tobanga press statement ahin bol jeh uva chu ihin sei u ahin, kichih thei diu ahi, tuletua hi mun chom chom a inung ima a hi imelma dimset ahitan, hijeh a chu kanam mite hon jong pan ilah uva ahilouva ahile hiche tobanga hi natohna khat inei teng ule hin chingthei tah a thu isei uva, ngamo eulau lou ahilouleh lunghang tah a thusei sanga hi kamdam neocha a, kamdam heucha a jong hi thu isei ahi jongle kibang thotho ahin, hijeh a chu hiche ho tobang hi aum teng le hin lunggel nei tah a na itoh u ngai ahi ti hi kaga seinom ahin, masanga pat a hiche kho teni hi ana kiboi uva, gam chungchang a ana kiboi jing u ahin, ahinla tua hi amahon Meitei ho toh ikiboi nau chance la a hiche tobang tohgon ahin nei u hi amaho thepmo ahi ti chu kanam mite hon iga het theina diuva neocha kahin seibe ahin, aban le Saibol lang jong hi neocha ga sei kit leu hen, Saibol langa jong hi masanga pat a nute hon Center Force ho ana kidinpi uva, mi ijat ham khat in jong hita chu pan ana lah nauva hi tohset ana toh u ahin ti chu, ana kisulem loi, amit kisukha loi, atahsa chunga, ajat chom chom, mun jat chom chom a kisukha loi tampi ana um a, nute ho jong mi 40 val jen hita chu ana kitoh khahna mun chu ahin, hita chu nute ho ahilouleh numei hon pan alah jal uva hi Center Force ho hi ana kinolha kit ahin, ana kinolha bana hi tua inolha u Center Force ho hi Meitei ehsan nupi ho hin ana noto kit kigouvin, nasatah a kinotona ana neiuvin. Hichea hi sepai hon jong hita chu ana kinotona uva hi amahon jong alona ji hetlou phat uva hi nangho kaltou jeng uvin tia hi amaho bou hi kaltou dingin ana sol uvin, ahinla Meitei nupi ho hi akichat jeh uvin, koima ana kaldoh pouvin, ahinla Center Force ho hi hiche lai mun hi keiho gam ahin, Imphal East in ahopna gam ahin, hijeh a chu Kuki chaten ajou jou anal nal asei uvin, keiho gam sung ahi, keiho district sung ahi tia asei uve ti nasatah a alep kit uva tua hi eiho district in ahopna ho jouse jong hi keiho district in ahop ahi ti langa hi pan alauvin, ichan gei ahung soh kit ding ham ahilouva ahile Center Force ho henga memorandum jat chom chom apehlut ho jong hi ichan gei a Center in tohgon ahin nei ding ham ti jong hi hetthei ahi nailou jeh a chu hiche lang jong hi hoitah a ivenbit jing diu hi ihung kihetsah kit uvin ahi. Aban le injouva thumbnail a ihin koi bang uva mipin adei pen chu, tuletua mipin adei pen kisei val hihen lang hile separate administration sanga jong kidei jo tobang ahitan, tuletua hi igam inam dinmun hi ivetna hile separate administration sanga jong idei jo hel u ipi ham iti ahile, akhatna a chu nam sepai khatna bou um hen, nam sepai min hi khat bouva um hen. Tua hi sepai ihao behseh uvin, keima area, nangma area tia hi kiboi jinga, hita hi nasatah a kium ahin, separate administration ipeu jongle keima area, nangma area tia hi ihung kikhen diu dan a hi um ahin, hijeh a chu mipin hiche hi akidei poi, inam sung kitoh ding akidei in, inam sung hi keng khat a ding din bou hi akidei in, nam sunga nam sepai inei uva hijongle eima nam sunga khat le khat kiboi lou dinga hi khat bouva dinkhom ding hi mipin akideipi pen ahi ti jong hi akiseidoh nom in, anina a chu ahile MLA inei sun ho tile hen mi a banga 40 50 kinei ahipoi, eiho Kuki chaten MLA inei sun u hi 10 bou ahin, ahinla tunia hi i MLA ho jeng jong hi boi ahung kipat tila khatvei ahung toukhom uva, keihon separate administration kadei tauve tia phondohna ahin nei kal u tilouva hi, tuni chan geiya toukhom uva, igam inam a dinga hi itobang tohgon bol ding ham, ahilouleh eiho voice hi ichan gei lhung thei ham ti ho jong hi tohgon neilouva, atoukhom theilou jeh uva hi, hiche MLA 10 bou inei ho hi thakhat a dingkhom hen ti hi mipin kidei ahin, ajeh chu hiche boi ihung kipat tilouva hi mi 10 sehseh ahi vanga chu kilungtoh tah a thu khat phondohna ahin nei uva, press statement ahin nei uva, media ho masanga ngampel a thu ahin sei u le, tuni chan geiya hi effect ahin, Meitei ho dehdeh chu amahon 40 kinei a, Kuki ten 10 bou nei a ipi bol a najo theilou ham ti ahi, nasatah a jong a MLA ho in nasan gei jong hi ahalpeh u ahin, ahinla hiche bana hi eiho MLA ho hin tuni chan geiya hi imacha mabana kalson bena jong umlou, nungchonna jong um dehlou, khatvei separate administration kadei uve tia thakhat na ahin phon kalval u hi imacha aseilou ahitan, hijeh a chu mipin kidei chu ahile, i MLA 10 ho hi toukhom henlang, tua jong hi mabana itobanga kalson ding ham, a mipi ho hi hin hil hen, ahilouleh nangho pangkhom uvin lang, kilungtoh tah a thilbol ho hi bolkhom uvin ti hi mipin kidei pen ahin, kikhen teltel a, hita chu Delhi a agatou jong chu kihe ahin, ahinla inam in nasan jong pan ngam louva, hichea nagatou uva imacha phatchomna umlou ho bang hi i mipin kijachatpi ahin, hiche tobang chu hilou dingin, imasanga gal ahung kiboi tila napankhom bang uva, pangkhom kit uvin lang, igam inam in angaichatna ho chungchanga hi iti kalson be ding ham ti hi pan lakhom thei leu chun ti hi mipin ahung kidei pen e ti ahi, MLA ho henga thumna inei kit u ahin, aban le CSO gal ihin nei tilouva patna hi tuni chan geiya hi ivetna hile gamsung uva hi CSO min jat chom chom hi apengdoh, apengdoh jengin, hiche CSO min jat chom chom ipoh sang uva hi min khat bou hi henlang, hiche CSO chu hoitah a ahi ding bang tah a function thei le ti hi Kuki mipi hon kidei pen athumna khat ahi ti jong hi kaseidoh nomin, hiche ho jouse hi iboldoh uva ahile chun separate administration chu abaisa ahi. Hijeh a chu tunia hi Kuki mipin kidei pen chu sa sanga ti chu separate administration sang sanga jong hiche ho akidei lona pen chu ipi ham tile, hiche thum ho hi hoitah a isuhbulhit uva, inam sepai ho keng khat na hung dinkhom uva, hoitah a min khat na pan ahin lah thei uva, i MLA hovin hoitah a abula pan ahin lah bang uva chu tua jong hi mabana jong Kuki chate igenthei dan ho heu henlang, thakhat na pan hin lakhom u hen ti hi ahin, aban le CSO hon jong min thah thah min dang dang phudoh sanga hi min khat bou kiloikhom a branch tampi hong u henlang pan hin la leu ti hi kidei ahin, hiche ho thum hi isuhbulhit poupou uva ahile chun separate administration hi eiho dinga chu imasang uva an kithu a kikoi tobang hi gah neh jeng ding, hiche tobang chu hung hi ding ahi ti ahi jeh a chu mipin separate administration sang sanga jong nam sepai ho keng khat na ding ding, MLA ho khat na dinkhom jing ding, aban le CSO min jat chom chom phu sanga min khat bou a pan la leu hen, tunia i movement hi machal jo ding ahi ti chu mipi dei thupi pen ahi ti chu iga het theina diuva ihin phon u ahin, hiche chan chu tunia Kuki Channel a Canada PM pa chungchang ahin, ahilouva ahile Kuki mipin itobang igam inam a dinga kideisah pen ham, itobanga hi pangkhom leu hen ihat be cheh diu ham ti vetsahna ihin sei thei ho hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel ve jouse Nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen.